Oh, me quitaron la cabecita. Ah, mi culo. Ay, ¿qué nos hicieron? Yo qué sé. Oh, me emborracharon. A mí también me emborracharon. Oh, oh, estamos emborrachados todos. Oh, qué bonito paisaje. Hola. Hola. Feo. Ven acá. Te voy a ganar. Mira, un cuchillo de madera. Oh, tan débil. Oh, me emborracharon. Oh, muérete. No, muérete tú. Oh, muérete. Oh, me ofendiste. Jaja. Oh, Dorito. Oh, vamos, Dorito. Vamos. ¿Qué pasa, jefe feo? Vamos a matar como nosotros. Sí, no, mejor eso no. Mejor conquistemos a todas las chicas y destruimos Cybertron. Y después seremos los reyes. No, no digas groserías, tonto. ¡Biu! Oh, jojojo. Oh, me partieron el culo. Hola chicos, soy Optimus Prime y me conecté al server. Ya verás, Megatron horrendo. Me voy a vengar de ti. Oh, me voy mejor. Oh, se me cayó la carga. Deja de comer como puerco. Pero si yo lo estoy comiendo, tonto. Ay, a mí que me importa. ¡Oh, no! Soy un dorito. ¡Oh, no! Quiten a ese bichito. ¡Oh, no! ¡Quítate! ¡No, maldita plaga! Tomen enfermedad para todos. ¡Oh! ¡Oh! Comen vegetales. Les harán mejorar y serán mejores y fuertes, como dicen sus abuelas. Oh, Prime, 1 contra un churrasco. ¿Y por qué vienes aquí a chingar como siempre? Porque así soy un Megatron. Cállate, yo soy un buen perrón. Oh. Oh. Ah, hola feo, hola feo. Toma esto. ¡Ah! Oh, no. Oh. ¡Ah! Ya me hiciste enojar. Mira, Prime. Completos. Oh. Ya me dieron ganas de cagar, Prime. Oh. Golpecito en la carita. Ven acá. Muérete. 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 Te agarro la espaldita. Te voy a chingar, Optimus. Oh, no, no voy a permitir eso. No quiero el porno. ¿Qué dijiste? Oh. No grites como niña, Prime. Vamos, dale, Prime. Sé que puedes. Oh, maldito feo. Grité como niña por tu culpa. Oh, mi corazón. No, Optimus. ¿Por qué comenzamos esta guerra? Porque me tocaste y me piqué. Tú ya sabes cómo va a terminar esto. Oh, pinche picoro. Jaja, eso te pasa porque soy un diamante. Picota.